Peb xaj tus ntawd rov qab mus tsev na. Sij hawm lub hnab, sij hawm hnab mas twb tau ob lub tsev hov los yeej ob lub tsev nyob tom no hov, sij hawm ob lub tsev. Noj ntim mov haus ces haus ntim noj sau, suab dab nyuag suab dab quas huab tib si mus es koj tub tooj puam thiab, koj hlob tooj puam thiab tub tug niam ntxawm nyob tshiab nim dej huv li txhuv no tod. Niam hlob, peb txog los koj cawv no ces noj ces noj ces noj sau suab dab nyuag suab dab quas huab tib si, suab dab nyuag suab dab quas ces yuav tsis pub los mus hais koj niam tej koj mus taw sib kha tes sib liag no tod. Qaub ncaug qaub ntsws sau qaub ncaug qaub muag sau, nraus tib si cob mus ntug teb ntug tsawb kom na. Ntxoov lawv cov niam tub nyob tom qab nyob dawb nyob hub nyob dawb nyob zoo, nej ua, nej ua peb txoj cawv yawg maj yawg ntuag yawg ua roos yawg tsho, rov qab mus vaj mus tsev. Peb txoj cawv yawg maj yawg ntuag yawg roos yawg tsho ces xa koj mus vaj mus tsev no ces vaj mus tsev lawm ces peb txoj cawv rau koj, tau peb txoj cawv rau koj haus tas ces yuav yawm koj tsoom maj tsoom ntuag nrho no ces mam li yog. Tuaj suab ces koj yuav mus koj vaj koj tsev no tas. No, no lawv tsis pub na, lawv tias sawv daws na. Lawv tias sawv daws na. Tiav ces tub nqa koj na, yog na, yog maj yog ntuag, yog tsho yog kiag, ces tsho kiag cov. Hlob txhob ntawm mas tau yog tiav tas rau mas, yog tiav tas kuv mam kom nej ua ib tug zuj zus os. Nej tsis, no mas tas no mas toj kiag tom no, tus no ua ntej os mas koj mam rov qab os. Tau na, lawv tias lawv mam tiav rau peb na. Tau yog tiav tiav ces nej mam li xa koj mus vaj mus tsev, txij ntawm no ces xa koj mus vaj mus tsev, noj khwb tswv, khob haus khwb tswv diav na no ces, diav nej khwb ntawd lawm no ces, nej khwb kiag Qhov li lub hnab, lawv txais lub hnab, qhov li lub hnab. Pab hais, pab hais li qhov li lub hnab. Muab tso kiag lub tsheb nqa mus. Tos los tom no ib tug zuj mam tsev los. No nej tias rov qab los yeej rov ib tug zuj zus. Yawg txog na, yawg Xawb Thoj, yawg Xawb Thoj. Nws tsis mus. Los nag. Txoj kev yog li os. Ces kuv hais koj li, yog ob tug ces mas ib tug haus thiab. Txoj kab txoj kev yog li os, qhov ntsej qhov muag mus lawm. Noj kub tsw haus koj, noj kub tsw haus koj, noj tas Txhob dam, koj tuav tos, tos cov no tiag tiag nej mam. Txhob dam, Tam sim no, no peb twb tau ua kuv li na. Lub no mas yog lub mus tsev lawm, ces kuv ua tus Ib pliag mam li tib teg no. Tuav xwb tsis tau, tuav xwb tsis tau. Tub tuav tes no. Mus lawm. Mus zoo tas li. Tawg tawg tus mus ces cov tom qab no ces lawv zoo siab los mus li os. Tam no koj tuav kuv yuav dov kauj lawm. Lub no yog lub yuav mus tsev lawm. Hais saib tsis mus rau mam Tseem tsis mus kaus los ne. Qab tau. Rov mas tuaj los. Tom li liab peb. Mas nco tawm dej mus no hos. Sorry. Nyob ntsa koj ces peb tau kaus. Tus tsis khwb. Nws lub tsis khwb li. Nws lub tsis khwb li. Peb lub es dab tsi ne, ob lub txawv ntxiv ces meej kawg mus tau. Tsis no tas yog tias koj tsuas tsuas lub haus txawv no tej khwv nkaus. Maj mam los ib tsis mus ces ib tsis mus li. Maj mam los ib tsis mus, yog nws yuav mus nws yeej mus nws. Ua li no thiab. Tsis muaj ob hwj kav liam. Los ces lub mab muag li tug. Yog, neb puas? Los twb xeeb mus tsis tuaj neeg lawm. Lawv rau koj ob lub tej tsis mus. Pab lawm, pab lawm.